Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou, un felis meinta awe dia kuater di aprel djasabra ta un bia mas bibu live for di Saliña Kidana shonnan i un bendishon di Dios ku kai Den oranan trempan awe y ta cayendo te cobrate oh. Awor aki sol a sali. Amerigo? Sí, Feliz correcto, meinta na bo correcto. tambe. Un feliz Karin. pa, un feliz pa bo tambe, meinta pa bo tambe y Karin naturalmente tur esun ku ta mira y scucha nos awe meinta. Correcto. Polanco, Chris, Seferina, Donovan, Jacobus, Jeff, tur esnan ku ta e awe presente. Shownan for di nuebe or di meinta nos ta bria kinanan na Lindberghweg. Banda Studio 99, dos autonan limpi limpi pasobra nos a saca nan for di e dak awor awor nos a saca nan for di bou di e dak, nos a laga e awaceru caba di pasa, anto nos tin bosan autonan nobo nobo. Compadre, bo ta wak e auto? E blanco of e blauw bo ta bai cu ne? Cua di nan dos? A mi e blanco me gusta. E blanco bo gusta? Si, nomás. Un esey de Volax C30, e ta equivalente na un Toyota Corolla, un Toyota Yaris, full equipa, automatic. Cuater porta, power window, power steering, anyway, shownan tur locual bo por pensa di tin den un auto nobo nobo pa bo famia y di mes e di dos premio e mini SUV M cuater cu ta un color lichtblauw, ah Amerigo, bunito no? Amo e e foral e su lichtblauw mi ta gusta osea su color ta light, bunita. E ta e ta e di dos premio pero e ta un premio gusta. Hopi hende ta gust'é. Oral e señoranan ku ta yega kinanan i shownan awe nos ta ei diesun ora largu, un bia mas speshalmente pa abo pueblo di Kòrsou. Ayera selebrashon obvio di Viernes Santu, e dia ku Yu di Señor Bon Dios a entregá su bida pa nos. Ha? So ta esei a sosodé? Sí, ta esei a sosodé ayera. El a wòrdu krusifiká na krus. Pa salba, duna nos salbashon. Korekto. I tres dia despues, el a resusitá for di morto. I esei ta Pasku di Resurekshon mañan. Den kuadro di e selebrashon, manera nos yam'é na Kòrsou tambe, Pasku Grandi, Pasku Grandi, nos ta preparando awe di mes djasabra un dia Exitoso, un dia specialmente pa boso, un dia caminda nos ta habri diesun ora largo specialmente pa boso. Mañan nos lo ta liber, ah Polanco, ah, bo por sosega mañan, Karin, Rosetti, henter e team di MFK, Farah, tur e trahadornan cu awe, Jeff, mañan nos ta sosega Pascu di Resurreccion, anto djaluna, shownan, nos ta den caya, den caya di otra banda. Caminda cu na Palo Blanco den e area di otro banda nos ta live hunto cu boso den pleno celebracion e cosecha. E cosecha, corecto. Nos a e cosecha, nos a celebra e resultado di e plantacion. Bon dia meneer, suerte. Anto awor aki mañan nos lo tin e celebracion cultural grandi cu nos conoce como Cebu. 2019, 40 aña. 40 aña, korekto. Seú, shona. 40 aña seú. Pero p'esei nos ta awe te ocho or di anochi huntu ku e team di MFK i tambe e team di Radio Mas 99.7 ku lo tin su transmishon live for di Saliña durante henter e meinta aki. Suerte kompadre, wak e outonan, nan ta di bèrdat, no di karton. Di bèrdat nan ta, mishinan. Ha? Shona, hendenan ta kere tin ora ta wega. Dos outo nobo nobo bo por gana djaweps awor. Djaweps awor awor. On the box shownan a sobra nos exactamente sinku dia. Awe nos a den e di sinku dia. Mañan nos ta será, djaluna, djamars, djarason, anto djaweps te dia. Djaweps te dia, ku ora Brièchi Nashonal ta hunga, nos sa pa den karera di mitar di dos dos or ken ta e felis ganador di e Volex C30 2015, Great Wall 2015 i tambe e mini SUV M4. Ah, Amerigo? Korekto, korekto. Rekoná bo primero ke manera a kaba kumpra su lòt, e por wak su outo, mishi ku nan. Awor e ta e ta na e mini SUV, ta wak ku nan doi dje. Awor bo ta mira kende nan ta entusiasmá pa ora e number ki sali nan sa ku ta e outo i nan ta bin aki nan i bin rekohe nan outo bai kuné. Nos no sa si Amos a garda riba kaya. Si e ta riba kaya, lora kinana na Saliña. Mi ta kere e ultimo minuutnan di e programa lo ta agradabel tende un tiki mas detaye over di e marka Great Wall. Un yamado na Amos Agard, e famia di Star Motors, ku ta hasi di mes posibel awe ku e markanan aki, Great Wall, Haima i tambe Peugeot ta disponibel na Kòrsou. Ta señor José Correa i henter e famia, e team di Star Motors ku pa hopi aña ta eksistí ku Star Car Rental, Star Lease i awor aki di mes e agensia di outo ku ta representá tres marka, Peugeot, Haima i den e kaso aki tambe e marka Great Wall. Dus si amos bo ta riba kaya drop in, mi ta kere lo ta agradabel pa den un di e ultimo transmishonnan maratóniko aki di esun ora largu pueblo di Kòrsou nos ta awe Spesialmente den Saliña. Bo ta riba kaya Lora. Drenta kurason di Kòrsou ei Saliña. Bo ta yega den Lindberghweg, banda di Studio 99 bo ta haña e sede di MFK. Nos ta den e studio pafó. Suerte, suerte papito. Con mucho amor y placer. Nos ta drentando, drenta sali. E meneer ta vrij su auto ei bati e lòtnan riba e bahul di e auto. Fe, fe, fe. Fe di Dios y MFK, Movimento Futuro Kòrsou Amerigo, nos ta den nos aña celebrando nos prome lustro, sinku aña MFK. Anto esaki ta parti di e celebracion grandi cu nos ta bay tin e aña aki, 12 di juni, ha? Correcto. 12 di juni den World Trade Center nos ta bay tin un fundraising dinner. Un gala fundraising dinner. Vooral pa celebra nos sinku lustro. Caminda nos ta bay tin un orador special for di Aruba y e tema lo ta Gobernacion parti di nos immune system. Correcto. E ta botabo pensa mil y un cos. Mil y un cos ta botabo pensa. Tende bon e tema di e orador. Gobernacion parti di nos sistema di inmunidad. Shownan ta bai ta un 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 selebrashon pero e selebrashon ta henter e aña shownan. Den e aña 2015 aki nos lo duna bo oportunidat di gana shete outo. No sinku, shete outo. Pasobra december ta sinku florin tres outo. No sinku florin dos outo. Sinku florin tres outo. December. Y asina ki nos a sigui pasobra e sorteo di augustus ta evoluciona tambe bo por gana un SUV, no un mini SUV, un SUV, aha, un Haima S5 prome premio shona. Masha bunita mes, un cora, un cora masha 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 bunita mes, anto di dos premio di tambe ta bay ta un mini SUV, pero den e caso ey e mesun auto aki, pero esun blanco. Shonan, ke men e aña aki MFK den su selebrashon di su promé lustro i Polanki djaweps a elaborá un tiki riba e pasado. Américo, bo ta kòrda e pasado? Korekto, kon Polanki mi ta kòrda. Kon Polanki, kon Polanki mi ta kòrda. Mi mes un di nan ku la pasa henter e proseso mi i mi ta kòrda kèr kon nos a bai banda bou henter un dia sera konosí i tambe hasi algun ehersisio ku hende nan a bin. Bin duna cierto lezingennan a despues con e partido si evoluciona pa nos por a bay un contienda politico e mes aña despues seis siman. Shete, shete. Shete siman no? No, no kita un siman Si, despues shete siman bay un contienda politico un un Eleccion. eleccion y saca cinco asiento. Korekto. Anto mi tin ku bisa Gerrit ku e tabata un kos hopi hopi grandi e temporada ei i nos a keda tambe ku awe despues na elekshon di 2012 tambe nos a keda mantene. Nos 5 asientonan, ondanks di tur e atakenan baho ku nos a risibí. Einan bo ta mira ku pueblo a keda duna nos e konfiansa i awoki pa ku e outonan aki ku nos ta mustra nos transparensha, mustra kon nos ta traha pa e pueblo aki, nan ta sigui duna nos konfiansa i depositá nan konfiansa den nos dor di koperá pa nos pa nos mustra afó i kaminda nos ta habrí nos ta duna tambe di konosé, traha nos jaarrekening, entreg'é pa tur hende sa fe unda nos fondonan a bin. Fe ku nos fondonan ta sali i te ku awe ku e pueblo di Kòrsou awe ta sigui duna nos e sosten kaminda di otro un banda e konfiansa i nos ta sigui regalá e outo. Enton awe akinan so Gerrit mai un par di yamada kaba, un par di mensahe for di eksterior ku nan ta manda pa nos. Un saludo pa tur e hendenan na Hulanda ei ku ta manda hopi mensahe pa nos. Sigui bringa, sigui bringa ta un bon kousa ku esnan ta hasi pa pueblo i un bon kousa tambe pa Kòrsou. Pues nos tin ku sigui bringa den e kaso aki i nos a demostrá ku nos a bin pa hasi e kos korekto, hasi e kos bon pa e pueblo aki, pasobra e pueblo aki meresé di tin un bon gobernashon. Bon, mas importante hasi e kosnan diferente, pasobra keda praktiká e mesun polítika di 20 aña pasá pa frakasá, te men kosechá e mesun resultado. Shownan awe manera Amerigo Today no solamente un miembro di Parlamento pa MFK pero tambe presidente di e organisacion aki pa e ultimo 5 añanan, nos ta den un pleno celebracion pa aña 2015, celebrando nos prome lustro den un bosan compania butando e aña aki 7 auto disponibel pa haci 7 famia contento. Djaweps awor, 9 di aprel, nos ta bay tin dos feliz ganador. Dos famia cu nos ta haci contento cu un di e auto nobo nobo nan aki. Tene cuenta cu for di augustus bay dilanti tur nos autonan ta autonan di aña 2016. Nos a negosha cu Star Motors cu ya den luna 8 nos tin na nos disposicion marcanan di e model ultimo di 2016 specialmente pa boso na augustus 27, ora bo gana den e di dos fundraising di MFK, un di e dos autonan, sea Haima of e Great Wall Mini SUV, bo ta gana un auto model aña 2016. Anto december di mes, 5 florin, 3 auto, tur 3 aña 2016. Ken esaki ta? Hera Michi. Kue mame. Kue meme. No, esaki bo ta Hera Michi. Hera meme, kue di 3 premio, ku tambe ta un auto nobo nobo. Shownan. Awe, bon dia señora. Awe, un bia mas, manera nos indiká na komienso, nos tin 11 ora live for di Saliña kinan te 8 or di anochi huntu ku Radio Mas 99.7 FM, ku ta e radio number 1 na Kòrsou, e radio nashonal di Kòrsou, mas ku e tin un porsentahe di merkado di 62% dje pueblo ta skucha Radio Mas 99.7. I MFK gusta ta ke numberonan. For di 5 di febrüari 2013 nos tin un programa di radio ku ta kada 3 bia pa siman, djamars, djaweps i tambe djasabra nos ta live for di nos studionan dunando bosan informashon. I awe, shownan, bosan ta kòrda kuantu nos a boga komo Gabinete Schotte pa energia renovabel? Awor aki islanan ruman ku tabata ta den korto tempu despues di nos maneho, e beleid nobo ku nos a introdusí, a buta ku nos a drenta, nos a sinta den mesun klas. Korekto. Pero nos a bai sinta dilanti. Polanco laga nan bai radio e ta feedback. Nos a bai sinta dilanti den klas. Nos a haal in den korto tempu e retraso ku nos tabata tini den e aspekto di energia renovabel. Awe nos a sali for di den e klas. Nan a ekspulsá nos for di den e klas. Nos ta di schors for di den e klas di energia renovabel. Awor aki islanan ruman ya kaba Aruba su airport henter su parkeerplaats di su airport ekipá ku un solar park. Un parke solar ku ta sirbi komo sombra pa e outo para bou di dje, pero simultáneamente te dak ekipá ku energia solar, zonnepanelen, produsiendo koriente. Na Boneiru, na Boneiru, tende ya, Boneiru. Bes. Boneiru, awor aki ya kaba, oh, amo ta, amo ta den un Toyota 4Runner bunita bunita ei. Ese ta kore. Shownan, na Boneiru, n'e momentonan aki tin un parke solar ku ta wòrdu hinká den otro. Bo ta kòrda e gritu for di Kòrsou over di parkenan solar? Direktor di Aqualectra, esun aktual, a laga sa ku solo ta demasiado karu shownan. Barbaridat ku nunka nos un tende den e ultimo 20 añanan. Chiste, un chiste de un. No, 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 pero esaki ta inutiles, inutiles opgehoopt den esun ku ta manehá bo kompania di utilidat. Solo ta muchu karu. Inkreibel. Un kos ku bo ta haña por nada. Awe, paisnan rondó di nos, islanan mas chikitu ku nos, ta pasando nos manera nos ta pará ketu ketu den tempu shonnan. Ata yaná na Boneiru instalashon di un parke solar, manera nos a bisa semper, bo mester kue vlakte di San Pedro ekip'ele ku panelnan solar lag'é produsí koriente. Pa mi laga un par di jeep bai cross no, lora den lodo ei abounan no, laga mi buta mi tera útil p'e produsí koriente barata. Anto, na mi menshoná pueblo un par di aspekto, mi no ta un ingeniero, pero m'a siña keda ketu skucha di esnan ku sa, di esnan ku ta implementand'e, anto di esnan ku por papia di eksperensha. E simpel motibu pakiko solo nunka no por ta mas karu ku diesel. Promé punto, solo ta sali te ainda pòrnada pa tur hende na mundu eksepto na Kòrsou. Mi tin ku buska un remarke, eksepto na Kòrsou. Pasobra na Kòrsou nan a introdusí zonbelasting entrante 1 di yanüari. Pero sobrá di mundu solo ta sali pòrnada. Esei ke men ku. Ora bo tin un invershon así den un grid solar, esei ke men ku e ta produsí, anto ora e kaba di paga, ora bo kaba di paga bo invershon, e e resto di edat ku e panelnan solar ei tin di bida, e ta nabe pòrnada bèk. Kon awor un planta di diesel ku bo tin ku paga su invershon anto keda hinka diesel den dje p'e produsí por ta mas barato ku sol? No ta eksistí tòg? Anto pa un direktor, esun aktual, esun awe sintá den Aqualectra ta laga sa ku solo ta muchu karu den Parlamento di Kòrsou. Solo ta muchu karu. Anto un gobièrnu tambe. A validá ku bèrdat solo ta muchu karu. Ante parlamentarionan formando koalishon e mayoria tambe a laga sa solo ta muchu karu. Sí, ta extraño ku ta paso si bo mira bon. A mi dal un slok e awa di Lover sin Florida, no e awa di Aqualectra ku ta kargá ku kímikonan ku nos niun no pidi p'e. Ojalá nan por a manda vitamina C via di awa pa nos. Sí, korekto. A mi dal un slok rado. Dal bai, Americo. Sí, E estraño dje kos ei ta si bo mira bon aya na Arad hasta Banko Sentral a buta asina un un parke di solar energy a anto mi ta kòrda nobo nobo dia ku abo a a bo ta kòrda bo a firma un un memory of understanding ku e kuenti di solar panel aki kuantu bochincha Enenan a hasi a huntu ku vakbondnan tambe ku ta kosnan deskabeyá. Pero pero ta djis mi ke bisa. E beleid nobo ku a drenta februari 2011 na vigor. Shete bia el a bai Raad van Ministers. Shete bia. Enan bo ta mira kon e temporada e ta tin obheshon kontra di henter e kos aki i awe rònt mundu tine i nos a keda atrasá sin ku te awe. Nos ta hasi uso di un kos ku nos por ta esun promé di den region ku por a hasi uso. Bon, nos ta nos ta e e e e esunnan ku pa mas ku 20 aña kaba ta hasi energia di bientu, eóliko. Ke men nos ta e pioneronan den Karibe p'esei. Solo, solo ta masha simpel. Karibe tin 5 ora plus pa dia di bon solo. Nan ta yama e kos ei sun peak hours. Alemania, ku tin apenas un een plus uur, ya kaba su mix di produkshon di energia na su pais ta 50% danki na energia solar. Solar, korekto. Spaña, bon dia señora, bon dia meneer. Spaña a kaba di indiká ku na mart ei nan a yega 47% di nan produkshon di energia den nan pais ta danki na energia renovabel. Na Kòrsou nos ta kontentu, no, nos ta kontentu di indiká, nos no ta sero, nos ta 20 i piko por shento, danki na tur e invershonnan ku tin di daknan solar, no dor di un parke solar di gobièrnu, no, daknan solar, nos ta papiando di di Centrum, di Mangusá, nos ta papiando di tur e kasnan ku tin energia solar, nos ta papiando akinan di apenas un 20%, pero nos ta papiando di un region ku tin 5 plus ora di bon solo. Anto paisnan na Europa ku tin apenas un plus, nan ta den 50%. No, loke mi ta ni gobièrnu ni esun ku ta ku ta produsí koriente no a invertí ni un depchi den e kos akinan. Esei mi ke mende ku sero. Bon, nan a invertí. Nan a invertí. Nan a invertí den e lokual ku abo a kumpra. No, no, nan a. Abo tin ku nan ta kobra abo. Esei nan. Skuchami, Verico. Nan a invertí den tempu i energia gastá pa introdusí un belasting riba sol. Esei sí nan a dediká i invertí tempu na dje. Nan a invertí energia pa traha un lei pa kobra bo belasting riba sol. Pero esun ku a hasi invershon ta abo. Esei ta esei ta e situashon ku nos ta bibando den dje na Kòrsou, siendo ku na aña 2011 nos tabatin juist un maneho pa stimulá energia renovabel. Un gobièrnu no tin no di invertí nèt nèt nada den energia solar. Un gobièrnu tin ku ta e fasilitadó, e mihó fasilitadó pa kosnan bon sosodé den un pais. Pero e kompania di utilidat, Aqualectra, lo bo ferwagt at least di dje ku e ta kambia su mix di produkshon di koriente bai den direkshon di energia renovabel. Anto ora ki henter un bululushonnan pasobra Aqualectra no ke bai un destaho públiko pa e ampliashon di parke di molinanan di bientu. Ok? Atrobe, mesun kos ku Nelson Navarro a bai China bai drenta den un kompania chines. Shonnan ta tantu kompanianan di kamera ta eksistí na mundu. Nos konosé Philips, nos konosé Swan, nos konosé QC. Polanco, kua yama e otro un kamera? E kamera ku bo ta bo ta menshoná mi poko di? Ami ta gusta Pelco. Pelco? Pelco. Pelco. Nos konosé Pelco. Nos konosé kameranan Sony. Sony, si. Pero ami konosé Inspur. No. Ah? Awor, tur informashon ku nos ta disponé di dje i ta disponiendo di dje mas i mas, ta duna nos di konosé ku e kompania chines a kumpra kamera di otro marka rebendé ku gobièrnu di Kòrsou. Ke men, nan a kumpra, anto despues rebendé. Ta interesante pa sa si e preis ku nan a kumpra for di e fábrika, e kompania di kamera, ta pa e mesun preis ei nos haña e kamera. Pero shownan ban bèk. Aqualectra no ke bai un destaho públiko pa laga e mihó postor partisipá den e. Konta ki liña di telefòn, Chris? Awe si nos ta okey? Shownan, nan no ke bai un destaho públiko pa e mihó oferta drenta pa ekspanshon di e molinanan di bientu. E koki ta birando un malesa. Sí, e ta manera ku. Respetá regla, leinan. Respetá regla ku leinan mas e gobièrnu ke bira ku ta e ta ta su lei, su regla ku su prosedura ta konta bo. Anto e kosnan ku tin, proseduranan ku tin establesé den nos den nos pais, eseinan ta buta na un banda kon anto bin ku e e e pensamentu òf. bini ku e dicho ku no, esaki ta algemeen belang, e ta nacional belang, etc. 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 Mientras tanto ta añosnan tin ta hasié i ora bo kabi bisa pueblo di Kòrsou ku ta por nada e ta, anto ba bin bisa ku ta esaki lo ta bira esun modelo den Karibe, anto bo ke kos ta kompletamente otro, bo tin bo ke bisa algu otro bisa no, bo ke tuma nada por nada. Tende kiko Nelson Navarro a deklará, e minister di Hustisia apuntá dor di Alex Rosario di Partido Pais, a bisa den un rueda di prensa na juni 2014. Daarom hebben we een win-win situatie bedacht, waarbij zij kosteloos camera's plaatsen op Curaçao en ons eiland als een showcase gebruiken voor de rest van de regio. Zij zijn de leveranciers van Inspur uit China. Ke men, Nelson Navarro a deklará den un rueda di prensa na medionan di prensa ku nan a pensa e tabata asina inteligente, sabí, di a pensa un situashon win-win pa Kòrsou. Amerigo? Sí, korekto. Ta esei ki. Kaminda Kòrsou ta bai sirbi komo un showcase pa region pa e kompania chines aki ku lo buta e kameranan grátis, anto despues dor di e e region ku lo bai weta yori Kòrsou komo showcase, nan ta haña nan exposure. Anto e ke men ku gobièrnu a permití nan hasi esaki kosteloos den un win-win situation ku Kòrsou lo bira e showcase pa e kameranan digital. Anto e ta kaba menshoná ku esakinan ta e leverancier Inspur for di China. Esaki ta bai ta un reunion públiko ku a wòrdu pidí dor di Pueblo Soberano i tambe Partido man i tambe MFK a join despues i bisa ku nos tambe ta sostené petishon aki pa un reunion públiko i ku nos ta wardando riba atrobe a bula dieskuater dia kaba ta bai nos ta wardando e agenda di señora Suerte e agenda di otro siman diestres pa dieshete di aprel atrobe no tin e agenda puntonan di inspoor no ta riba. Djaluna nos tin Reglement van Orde, ku ta e reglanan di òrdu di Parlamento, ta bai wòrdu atendé. Djamars nos tin, ki nos tin djamars, Amerigo? En todo kaso djarason nos tin jaarrekening 2011. Djabièrnè tin un reunion públiko riba FEFEK. Anto nan mi double check un rato pueblo pa boso ta bon informa cua ta e reunionnan cu ta bay tin den parlamento e siman cu ta bini aki. Reglement van orde djaluna, djamars an haf, Haf si. Por fin, beleid por, di haf. por fin nan yama un reunion di MFK. Correcto, Despues di mei cu Stanley Palm. dos pico, dos, dos mil pico cu nos a puntra. Nos tin Djarason jaarrekening 2011, manera nos a indiká bo san orati. Djaweps tin Curaçao Airport Holding ku ta e tweede ronde òf e ronde di kontesta, anto e tweede ronde tin ku tuma lugá. Anto djabièrnè manera nos a indiká bo san, FEFEK, e ambachtsschool, e skol di fishi na Kòrsou ku nos a bin den un reunion yamá, un komishon sentral yamá dor di MFK, ku bestuur i tambe gerensha i sindikatonan di FEFEK, ap, sorry, SITEK i tambe ABVO, bon dia señora, a bin resultá ku FEFEK tin un debe riba kaya di mas di 21 miyon florin shonan, debiendo APNA, Landsontvanger, Seguro Sosial, no ta paga su trahadornan su sociale lasten, e ta retené si, pero e no tabata pag'el. Esei tambe ta un malesa ku tin den henter e gobernashon aki, ku poko poko ta saliendo na kla ku fundashonnan, kompanianan di gobièrnu di un forma òf otro ta haña supsidio, ta haña aporte finansiero di parti plaka di pueblo, anto ta retené tur e sènan, anto no ta paga bèk. Sí, pero ta sierto di nan so Ta haña eksonerashon. Sí, ta haña eksonerashon. Ah, ma den e kas ki manera bo ta mira awor ki tin traffic mi sa kiko gobièrnu ta bai hasi, pero dia di Cedré ku nan a bisa ku e kos no por, bo por ta tuma sèn di SVB etcetera, loon, belasting etcetera, anto us'é sin draha after gobièrnu, pero aparentemente pa Cedré ku no por. Pa SDK no por, pero pa CO si por, e ta exonerá, nan tampoko no a paga, pero a duna nan exonerashon, nan si tin mag di keda kuné. Dus asina ki e gobièrnu aki ta chambuká, anto ta p'esei nos enseñansa ta tras asina aki, pasobra ta e úniko ambasschool ku tin aktualmente, ku e gobièrnu aki tin aktualmente ku ta funshoná, ta den un problema atrobe finansiero, anto kua e kalidat, e kantidat, e kualidat ku mester tei, e kwantiteit, e kwaliteit, esei ta loop zoek i ta p'esei nos a bin awor ku e minister mes ta bisa ku ta 9000 drop out tin den enseñansa. Ku tampoko no ta klou. El a tira un kos den laira. El a tira un kos den laira, pero ta su palabra. Despues e por a sustansh'é. E por a sustansh'é, pero ta su palabra. Pero si ta asina, ta e mes tambe, pasobra ta sinku aña nan tin ta chambuká ku enseñansa aki. Pueblo soberano. Ta pueblo soberano, ta nan mes. Dus se ta 9000, no ta straña mi, pasobra ta nan mes a krea e situashon aki ku nos enseñansa ta atras asina aki. Dje atras ei te ke tin e ta produsí dropouts en bes di produsí hendenan pa e komunidat aki, pa hiba e komunidat aki dilanti. Ta mesun kos awor aki ku e proyekto tambe, mi sa si bosan a volge Americo, e minister nobo di Sociale Zaken a sali bai, el a bira minister, sali grita ke ta bin buta mil hoben na trabou. Korekto. 1000 hoben na trabou. Awor nos ta den pleno den pleno receso economico crea door di e mesun gobierno aki. E receso economico cu nos ta bibando na Corsou ta crea door di e gobierno. Van huisgemaakte problemen. 10,000 hende desemplea, cua un porcentahe hopi grandi ta hoben. E minister, señora Larmonie, a sali grita 1000 hoben. Awor. E ta bisando, No, e tabata ke men ke ta bay buta 1000 hoben na trabou. Anto paki bay yama e proyecto anto 1000 hoben na trabou? E di, No, 500 aña aki, 500 otro aña. Ken a bisa bo yam'el e 1000 hoben pa trabou? Bisa, Ok, proyecto hoben na trabou. Anto kla no, awor bo a buta un getal, awor a ta bo den problema ke getal ku bo a buta, pasobra bo bo buta ni un hoben na trabou. No tin un cupo di trabou ku a wordo crea dor e gobierno aki. Chris, nos ta bai pa un spot un rato? Sí? Caba bo, caba bo, caba bo. Shonan, un sorry tambe di nos parti djaweps ultimo ei. UTS den nan programacion di e liñanan di telefon pa e liña cuatro pia ocho nuebe nuebe shete por a ring akinan na esa liña. Nan a programa algu straño ta p'esei nos a bisa ku nos lo ta tin un programa ku liña abrí, pero na final nos no por a atendé e yamada, e yamada nan a ring den bashí. Bo no por haña ni radio mas, bo no por haña ni nos akinanan, señora Suerte, pasobra e tabata ta den un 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 loop ku bo no por atendé. Nos ta bai un ratu pa un spòt un ratu, señora, salanan ta yen. Hendenan ta drentando kinan na saliña, kumprando nan lòtnan. Nos ta bai ban skucha spòt un ratu di nuebe di aprel awor 2015 ku bo por gana un di e dos outonan Great Wall nobo nobo aki. Suerte papá. A bai papi. Americo. Ken ta scucha? Hola, hola. Como? Bo bai spot un aki. Bai bai hello ma anto nos ta spot aden. Nos ta chula. Un pabo, un pe, asina bo ta gané. Un pabo, un pe, asina bo ta gané. Un pabo, un pe, anto no stay back. Un pabo. Mi vrouw aki ta, mi ta bay bende loto weer, ha? Señora? Lag'é, lag'é, lag'é. Den, den, den e bula bay bin tras di e mesa ta ranka e lot ganador pa señora. Señora, nos tin mucha, nos tin tata, nos tin opa, nos tin Papa Schotte tambe te we, ha? Ha? Polanco awe bo tin extra, extra hulp, ha? Señora, awe mi tata tambe te kinanan specialmente pa yuda bosan tambe den bosan benta di lot, rancamento di lot. Señora, bo number preferi, sea bo auto, sea bo briechi, bo tin 20 aña ta cumpra. Combinacion di bo wela, bo mama, su edad, su su fecha di nacimento. E combinacion, un di e combinacion ey ta buta bo riba, bon dia, ta buta bo riba e ruta corecto, e lot ganador. Nuebe di april awor, Premio Mayor di Briechi Nacional, sorteo di Briechi Nacional. Ami a haci un cos masha simpel, bo sa ki mi a haci? Mi mama a yama mi for dje afo, e di cu mi, mi yu, ranca dos lot pa mi. Mi di ku ne mama, bo sa ki mi ta hasi? Maria. Mi di ku ne mami, so mi ta yama mi mama mami. Um, señora ku e tres parkeerplaats pareu ei, ansha pa bin kumpra lòt nan. Mi di ku Reforma ta mami, di nos bo tur sa ki i mi pa ta hasi? nos Mi ta tur. un manera ka mi drenta lo bende Reforma mi lo bièchi trese kambio pa premio. So no lubidá, Kòrsou. promé premio Reforma lo pone djaweps nos awor. riba un Ta rumbo nado mei nobo. miyon florin tambe. Reforma pa un bida mas Den promé sigur i premio. trankil. Ki men ki Ta mas mas di roba Dia i señora negoshá ku Werke asiento. Ma cumpri Pa brièchi politikonan Despues respetá ma bos bai di ranke brièchi pueblo. kuma esun Mi ke mira esun ku ma Ki vota men p'e mami goberná. bo gana e Pa mihó brièchi Kòrsou nos Esei mester ki di bo gana reforma. Si bo gana e dos Reforma premio pa di mas brièchi sei bo trabou i gana entrada. E Pa mini mihó Ami skol asina nos i ta sinti nos ta representá edukashon. tambe pueblo di Kòrsou. Ora bo drenta Reforma den pa mas lora riba invershon den Otterweg salubridat. Wak Pa bendedónan mihó di kaya i mas brièchi parke pa number e lòt ku bo deporte. rasta wak bo ta Pa yega tambe. krea mas Pasobra oportunidat e pa nos brièchi djaweps hóbennan. awor Kòrsou mei ta mion sklama florin pa promé un premio. Ki di dos kambio premio ta urgente. Polanco? Mi ke mira esnan ku a vota 40 p'e minuut. Ke menshonan goberná. premionan i un Un manera mihó ku ta Kòrsou komprometé ta nos si e gana mei posibel mion. ku reforma. Bai ke outo tambe pero Esaki ta propaganda di Mercado Diario Internacional, dat soort dingen. Pero pa nos dat soort dingen, nos ta contento di por anuncia djawe bo no lubida mei miyon florin bo por gana si bo tin e number ganadó den promé premio. Pero e mesun number ei bo mester tine den e lot tambe di Movemento Futuro Kòrsou. Anto esei ta si bo ganadó di e Volex C30. Anto si bo no gana e Volex C30, bo lot tin un di dos chèns tambe. Bo por gana e mini SUV M4. E autonan ta pará akinan na sede di MFK den hanchi Saliña Lindberghweg, banda di Studio 99. Shownan Lora drenta awe nos ta ei 11 ora largu huntu ku bosan te 8 or di anochi. Si? Ke esei ta? Meneer, ta comprando for di lista di For di lista di brièchi. Meneer ke bin ku su brièchi. Bo, shownan, pueblo ta sigui yega kinana na Saliña. Nos ta ei specialmente pa atendé ku boso, e team di MFK. Manera m'a bisa bo na Hendrik Schotte tambe ta ei, Polanco ta ei, Karin ta ei. Nos tur ta ei awe pa yuda den e proseso. Bon dia, kua bai señora? Suerte, éxito. Shownan, i ta un kos bo tin ku hasi. Bo no por soña di gana un di e dos autonan nobo si bo no tin un lot. Den bo man. Bo mester tin lòt, bo mester ta den wega. Bo mester ta den wega. Invitá tur mi ex alumnonan. Bo no por ta den wega si bo no tin un lòt. Shora. Bo mester. Tata ta grita aki su ex alumnonan. E ta hasiendo un yamado na su ex alumnonan pa nan tambe yega. Nos ta hasi un yamado general na henter pueblo di Kòrsou. Nos no ta generalisá pa un grupo so. Pueblo di Kòrsou nos ta yega kinan speshalmente pa boso. Yega nos ta yawe te ocho or di anochi, 11 ora konsekutivo, maratóniko, huntu ku Radio Mas. Aki rato bo por tende bo DJ-nan preferí tokando for di studionan akinan den Saliña. Aki rato bo tin e programa tambe Happy Hour live kaminda bo ta weta Gibi ku Dibo ku e meneer mas bangu? Casimiri! Su live. Anto esaki ta trece nos shownan ayera, Viernes Santo. Unda bo bai come, Americo? Bon, ami a bai Boca Samí. Boca Samí? Boca Samí mi bai nan a prepara un bon pisca. Sí. Amo masha bon mes, masha masha bon mes. Ok. Ayera nos a bai Big Ice Cat. Bo sa unda Big Ice Cat ta? No. Bo sa sa kico ke men Big Ice Cat na Papiamento? Mas bangu. Big Ice Cat ta mas bangu. Beka iskert un restaurant chikito ei, pero kanti awa, net na Bapor Kibrai, Cornelis Bay, di Kenchi Berkemeyer. Ah, papi, bo ta kòrda Kenchi Berkemeyer? Yunan di Palacio di Trofeo. Un di e yu hòmbernan, e tin 37 aña awor aki, el a lucha, el a lucha, el a lucha, awe tin su propio restaurant, e tin su pida tereno. Net ban di Mambo Beach ei, e tin su restaurant, shownan, e yama Big Ice Cap, bo ta come pisca fresco tur dia. E tin su dos boto di piscadónan, ha, mara ei den e awa net ban di e restaurant ei. Oranan di marduga, un team di 11 hende ta sali bai pisca, pisca fresco, anto den oranan di merdia, Bai ku e anochi, bo por sinta dal bo piská kòrá, dal bo masbangu, dal bo drabu, dal bo meru, fresku fresku piská for di awanan teritorial di Kòrsou. Kenchi Berkemeyer, Ayera nos tabata ta serka dje di bishita, nos a post e potrèt tambe pasobra e tipo di yu di Kòrsounan aki nos tin ku elogiá nan lucha shonnan, un lucha Caminda cu durante hopi aña Kenchi a bin ta bringa na purba Hulandes na purba sakele Virginana ha. E desaroyonan tur e conan cu boso a weta lanta bay laire Van der Valk su hotel tur e hotelnan rondó Ginana hendenan a purba di kit'e Virginana sakele Virginana pero na 2011 ta tin un gobierno cu a sabi di respeta Kenchi Berkemeyer Su labornan a kila en su pida tereno den erfpacht. Awe e no debe niun banco. El a bisa mi ayera, Gerrit, Dios libra, mi ta traha tur dia, mi ta cumpra mi stock, mi ta paga mi trahadornan. No ke deal cu un banco. Mi di cu ne, pero bo tin cu cuminsa buta un cos aki, si pa nos por tin un cacho pa nos por swai paga p'e cumindanan. E di ku mi hòmber e ta bezig kaba, e ta bai, el a el a bisa mi el a abri un kuenta na MCB, Banko Maduro, ke men e ta bayendo den e direkshon kaminda ta profeshonalisando su restorant tambe, pa ki par di dia bo ta yega ora aki bo por paga kèsh, ki par di dia bo por pasa bo karchi tambe. Shownan Big Ice Cap, un restorant di un di nos yu di Kòrsounan, ku ayer ora mi tende, mi konosé Kenchi hopi aña fe chikitu. E ta bin bijles serka mi tata na Anasaweg number 12. Ke mi konosé fe mucha, nos nos verschil no ta muchu grandi di edat, ke mi tin 37, mi tin 40, ke mi konosé un piskadó, ku awor aki no ta solamente un piskadó, pero e ta un entrepreneur. Señora suerte! E ta un entrepreneur, e tin su propio restaurant, shownan, anto mi ta hasi un yamado Na pueblo di Kòrsou, ora bo bai, bo ke bai kome un bon piská, hasi bishita serka nos yu di Kòrsounan ku tin nan propio restaurant. E yama Big Ice Cat. Big Ice Cat na ingles ta e palabra pa masbangu, ke men eigenlijk e restaurant yama masbangu, pero e yama Big Ice Cat. Anto kinanan bo por haña piská fresku. E mes ta pisk'el, anto despues e mes ta sirbi bo. Kenchi Berkemeyer, tres bia seis, ocho kuater, diesnuebe. Mi ta bolbe ripití, Tres bia seis, ocho, kuater, diesnuebe, Kenchi Berkemeyer, Bo por yam'el e puntr'el ta kua piská fresh ke tin pa awe bo por sinta dal bo piská anto mayan di mes Pasku Grandi, mayan djadumingu, sinku di aprel shownan, esunnan ku ta buskando nan lugá pa nan bai dal un bon komé, ah, e biaha aki bo por bin pariba. Si no di bai boka, bo ta bin pariba, bo ta bin serka Kenchi Berkemeyer. Shownan, e e view ku bo tin sintá na e restaurant aki, tres. Espektakular. Bo ta hende? Kanti awa, laman ta bati den banda ei, anto abo ta sinta na bo mesa ku bo señora òf ku bo famia komiendo bo piská fresku for di bo awanan teritorial. Mi por a keda sin bisa esei, Amerigo, pasobra mi ta mi ta sinti un orguyo inmenso ora mi ta tuma nota di yu di Kòrsounan ku ta lucha. Bida no ta fásil, pero bida ta prepará bo pa retonan mas grandi. Mi ta kere bida a prepará Kenchi pa awe e ta e e hòmber responsabel ku tin su trahadornan i nanan. Pasobra e ta un e ta un e ta un e ta un manager, e ta manage su lugá, e ta manage su flota di barkunan di piskadó, e ta sali bai piska den oranan trempan di meinta, pero Den oranan di perdia ya caba atardi bo por sinta come bo funchi fresco fresco batiele hunto cu bo bo pisca ha? Si si. Ami no ta un ami no ta un mi no ta come pisca nunca mi no a come pisca mi ta alergis mi no ta mi no ta come nada di laman pero mi tin respet pa e e arte cu tin tras di e piscador ey cu sabi di colecta for di nos nos naturalesa anto despues prepara e suculento sopinan e suculento platonan cu awe nos conoce rond Kòrsou na tur e restaurantnan krioyo. Si ami si ta pisca tur dia mi pisca mi ta come tur dia mas mi ta gusta pisca masha masha hopi mes y ayera tambe mi ta bisa bo un bon pisca drecha. Mane di hende di boca sa mi un saludo pa nan mi mama di Jacinta bo mes sa cushina mes. Yasha! Pues e ora ei automaticamente. Yera Yasha manda un potret tambe Yasha ta den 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 laman ei riba un kayak ah ta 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 keiru riba su dia di su aña Jacinta Constancia cu tambe den siman e haci un aña mas di bida señoranan suerte ah wak e autonan ah bisa mama cua bo te gana e blauw of e blanco. Bis'é, bis'é, kua bo ta gana? Mustra mi. Kua? E blou, no? Ah, mucha ku señoranan gusta e mini SUV. No p'e koló, pasobra bia pasá nos ta tin un oranje, anto hende ta loko ku e outo ei. E outo ta chulo. Wak e bon, ah, nos por kohe un shòt riba dje? No, wak kua di e téknikonan tin, nos por tira un shòt riba e mini SUV. Pa esnan ku ta wakiendo nos atrabes di nos kanal di MFK, bo por wak e outo ta show aki fonan. E mini SUV, bunita bunita. Esaki ta aña 2015. Anto bo tin di mester Volex C30, esun blanco. Camera ta sacudi un rato, pasobra esaki ta un amateur di camera. Tecnico pero amateur di camera. Bon dia. Bon dia. Correcto. Bon dia. Dal bai, dal bai, dal bai. Number chikitu bai grandi. Ora bon, ranka bo lòt ganadó. E lòt t'ei. Si bo no gan'el e ta pasobra bo ranka ku e lòt. Sorry? E ganga? E ganga ta kuater lòt diesinku florin, shete lòt bintisinku florin, dies lòt trintisinku florin. Ke men ora bo kumpra dies lòt en bes di bo paga sinkuenta florin, bo ta haña un deskuento di diesinku florin. Pero bo tin ku ranka dies lòt. E buki? Un buki completo? 350 florin. E ta sinku shelu, bo ta haña un descuento di 150 florin. Pero bo tin shen chèns. Shownan, Pueblo di Kòrsou, nos te aki nan na Saliña specialmente pa boso. Kuantu minuut mas nos tin, Chris? Polanco, kuantu minuut mas nos tin? Nos tin monitor e minuutnan tambe. Nos ta live. For di Saliña, pueblo di Kòrsou tin wer ei, pero shona e wer no ta strobando pueblo di yega. Pueblo ta yegando akinan na Saliña, kaminda awe nos ta live en bibu ku Radio Mas 99.7 i esun ora largu. Otro siman no tin reunionnan di Parlamento. Pero e siman despues, diestres, manera nos a bisa ora di djaluna tin reglement van orde, mi ta kere nos ta preparando un ambiente, pasobra tin un par di kos ku nos tin ku atendé Den reglamento di òrdu di Parlamento pasobra nos tin resientemente mas i mas nos ta konstatá ku nos tin un Statenvoorzitter, un presidente di Parlamento ku ta hibando un diktadura, ta hibando un maneho di rubberstamp, ta kuidando koalishon, kuidando ministernan, protegiendo nan di no bini sala di reunion, lagando e tópikonan muri eifonan. Anto despues di tres luna, dos luna ta yama reunion. Ta kòm, si, p'esei e ta hasiendo i ademas tambe ku e hopi dokumento ku nos mester haña di parlamento, otro hende ta haña nan, no sinti mas ke haña nan. Korekto. Anto nos pidi p'e, e ta hasi manera ya, e nan bin, nan bin. Reunion di Banko Sentral, e manera ki no ke yama ningun reunion di Banko Sentral. Nan ta kuida Emsley Tromp ku tur tipo di eskudo ku ta eksistí. Den nos demokrasia. Un kos kontra di regla, pero abo si abo si ta kontra di regla, nan ke bai te hasta OM ku bo. No, Anto bai mi ta OM, sa tu OM, OM ta drenta den bo kas. Si, si, mi ta sa tu nan Tu si. puede bai OM mas. Awaki OM ta a la remote control di e koalishon aktual Gabinete Asjes. Partido Pais, Partido par, Partido Pueblo Soberano, Partido Nacional di Pueblo, esun ku horta asiento di par tur tin andeel den OM. Ora nan bisa OM actua, OM ta actua. Bon, bo no ta kòrda Glenn Sulvaran ku e mapanan di tesoro? Hende ta kita hasi manera mapanan di tesoro ora nan yele, tin un krus marká, nan ta yega nos ta bai e rikesa di Kòrsou. Ku si ta asina, mi mes ta yuda nan busk'el, to. E petroli ku e gas ku nos tin ku saka for di nos supsuelo, Ku e mapanan, loga Hocha haña mapanan for di na mei 2013 den e deposito di magazijn di Beguan. Anto nos tin informashon ku nan a saka nan bai warda nan den World Trade Center. Pero ta Schotte tin nan. Ta Schotte trobe. Ta Schotte tin nan. Shona awaseru ta kayendo awe. Awaseru ta kayendo awe. Muando tur esnan ku tin nan plantashonnan. No, i tambe ta kuri No, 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 pero wara, wara. Awaseru ta kayendo awe. Ban duna bo danki na Schotte. Sí, korekto. Danki na Schotte su falta ku awaseru ta kai no. No, ora e kai dimas, ora e nabu, ora ora e kai dimas inundá Saliña ta Schotte. Pero awor ora e awaseru ta kai na midí, bon, mua, tur esnan ku tin nan plantashon, ban duna bo danki na Schotte no, pasobra mi ke men ta basta no. Goberná e pais. Bo tin 27 luna ta gobernando e pais. Tur dia di nobo un kos ku Schotte su falta. Abo ta gobernando e pais. Krea kupo di trabou pa e pais. Krea kupo di trabou pa tur esnan desempleano. 10,000 hende sin trabou awe den e pais aki. Pero ta Schotte su falta. Den dos aña ku nan a produsí. Steven Martina a bai den sala di parlamento na yanüari 2013. E di ku. Nan ta bai krea kupo di trabou. Nan ta bai invertí 270 mion florin den ekonomia di Kòrsou. El a baha bai, nada no a sosodé. Anto ku un minister bin bisa. Stanley Palm a bin su tras. Kuantu di e 270 mion florin ku Steven Martina di ku e ta bai krea a wòrdu invertí anto a krea kuponan di trabou den E tambe pais? bisa ku e ta bin ka 200 mion mas. Kuantu kupo di trabou a nase? Ni un, al kontrario, ta mas hende a bai kas. Den Minister dos di aña, 10,000 hende a bai kas. Minister di Labor i Sosial a bini, e di 1000 hóben na trabou. Sí. Awor den un reunion den siman ei, e di no, e tabata ke men ke ta bai duna 1000 hóben trabou. Anto paki bai yama e proyekto 2000 hóben na trabou? Sí, korekto. Pasobra ta bai ta bai sali keiru ku 1000 hóben? Òf bo tabata bai buta 1000 hóben na trabou? Awor ora e ta ripará ku e no tin e kapasidat pa e por duna 1000 hóben trabou, Awor nan ta diskutiendo ku, no, sorry, bo sa komprendé nos malu. Parlamentarionan, sorry, bo sa komprendé. No, taba trae, taba trae nòmber. Taba duna e nòmber na e proyekto, anto awor ta resultá ku bo buta ni 10 hóben na trabou. Pero e ta, e ta, e ta, e ta straño tambe, pero pasobra mi sa ku ta kòrda Gerrit e proyekto tambe di e e proyekto na Santa Marta kaminda nan a bisa ku nan ta bin hisa e sèn di e trahadónan ei. Bo ta kòrda? Ku minister nos a bai asta den reunion públiko, Fundashon Tayer. Tayer Sosial. Nos a bai den reunion públiko, buta bisa nos ta bai kita un miyon pa duna enenan ke sèn nan vota kontra. Awe te awe nan no a duna enenan nada ku enenan a primintí nan ku nan ta bai haña sèn. Te awe enenan no haña nada. Nan a duna nan poko di un bonus anto kumpra paña pa nan traha den dje anto that's it. Anto mira cuanto bochincha nan a haci cu ta abusa, nan ta abusa di hende nan abou. Ata hendenan ei abou awe, nan ta sinta dos aña kaba. Te awe nun derchi. Ta asina ki nan ta trata e pueblo. Americo Asina no ki. no tin un kos ku e gobièrnu ki no atendé ku no tin problema. No tin un kos. Tin hopi problema den un pais i gobernashon ta atendé problema. Esei no kita. Pasobra si un gobièrnu t'ei ta pa atendé ku situashonnan den un pais. Lamentabel ta ku mayoria problemanan ku nos tin ta atendé kuné awe ta problemanan bieu di binti, trinta aña pasá. Ora na añanan nobenta nos tur tabata sa ku e fondonan di e fondo di penshon, AOV, no lo tabata ta solvabel despues di binti aña, no lo tabata solvabel pa por atendé ku tur e AOV'ersnan, a bin resultá awor aki ku awe pueblo di Kòrsou ta pagando e preis esaki. E fondo tin tekort te ainda tur aña, e fondo di salubridat tampoko no ta toereikend. Tur dia di nobo pueblo ta tende i fonan ku e seguro ku bo tin bo ta haña ménos p'e, pasobra nan ta keda saka kosnan for di e pakete di seguro médiko básiko. Atrobe, atrobe. Botikanan no tin un márgen di ganashi, pero nan sí tin ku traha un servisio pa gobièrnu i nan a bisa nan, nan a bisa nan, nò, nos no ta hasi esaki. Gobernashon un bia mas ta demostrá ku e lei di seguro médiko básiko ku a drenta na vigor febrüari 2013 no ta bon. Esun ku a wòrdu repará tampoko no a remediá e doló di kabes. I nos ta bisa un kos masha simpel i nos ta bai trese kambio shon. MFK den gobernashon ta trese un lei di seguro médiko. Anto ora bo ke trata ku lei di seguro médiko básiko ku ta un lei sosial, Bo no ta mishi ku lokual e pueblo tin ku haña konforme standaardnan general di mundu. Bo tin ku duna hende kuido médiko. Anto si bo tin mester di sèn, anto bo ke spar sèn via di e lei di seguro médiko básiko, bo ta robes. No por. Bo no por spar riba salú di hende. Bo ta duna e hende lokual e meresé, anto djaya bandanan bo ta bin anto atendé fiskalmente bo situashon finansiero. Anto ta esei ta lokual e gobièrnu ke hasi kompletamente robes, anto a permití José Jardim di atendé ku e gobièrnu aki, ku gobernashon di e pais aki den un forma kompletamente eróneo, robes. Bin tuma medida finansiero den un lei sosial, den un lei ku tin ku duna abo mucha grandi, muchanan ku tin problema. Poko di ei siman nos atendé ku mucha ku problema di motorik, e ta epilepsi, e tin tantu kos. Mama ta wòrdu bisá ku e no por haña e kama pagá dor di e seguro médiko básiko. E no por haña un ròlstul pa nan mucha di diestres aña ku no por mobilisá paso e tin su mankamentu. Su seguro no ta dunele lokual e mester. A resultá ku despues di un yamada ku nos a hasi, lamentabel ta ku bo mester sa ken bo tin ku yama, bo mester sa ku e hende ta kue bo telefon, anto despues ku ora bo yega na e nivel ei, e kos ta kuminsá move pa e famia aki. Robes shonnan, kompletamente robes. E mama mester a yega ku su problema, ku su rapòrt di e fisioterapeut na bali di SVB. P'e haña e servisio e meresé di haña. E mester a yega serka mi pa ami yama direkteur, pa direkteur bai wak den e kos, pa e ora i bin figure out ku bèrdat seguro ta kubri un kama pa e yu ku tin su problema. Lamentabel. Lamentabel, hopi lamentabel Henry. I awe bo ta mira ku ora nan a indiká bisa ta kon malu Gabinete Schotte a hiba un maneho finansiero, a yam'é voodoo finance. A yama ladron, a yama mafia, a yama tur kos ku nan mes a aprobá bon maneho di aña 2010 i awoki nan tin esun di aña 2011 pa aprobá. Awo si nan a bin bisa ku e maneho di Gerrit Schotten tabata korekto, e maneho tabata bon, e e e problemanan ku nos tin ta problemanan ku nos a heredá for di Eilandsgebied Kòrsou. A heredá for di pais Antias ku a traha e kos aki malu ku esun ku ta sinta awe den e gobernashon ta nan tabata tei e temporada ei den Antias ku gobièrnu di Kòrsou i awe nan mes a aprobá bisa na aña 2010 e jaarrekeningen ei e tabata korekto. P'esei hamas nan tin ku bin papia oe di kuenta e voodoo finance, hamas nan tin ku papia di mal maneho pasobra ta nan mes a aprobá esaki. Shona lo hustu ta ku bo ta un gobièrnu ku abo a skohe. Pueblo ke weta esun ku el a vota p'e goberná su pais. That's it. Esei ta lokual nos ke. Shona, nos ta dispidí for di Saliña awe un bia mas, un ora, un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bini un reforma. Kompañá nos den e e transmishon en bibu ku nos tin awe for di Radio Mas 99.7 ku ta awe den kurason di Kòrsou. Den Saliña, speshalmente pa boso por pasa i kumpra boso lòt, paso 9 di aprel awor abo bira e felis ganador di un di e dos outonan para grandi. Americo danki, felis mainta verder. Shona, felis Pasku grandi mañan tambe, Pasku di Resurekshon. Chris, take it over. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.